Nthĩnĩ wa syũki kĩtindonĩ, shabiki atwĩte Masi na Sano ndethesi twatwaana nĩtwekalaa nesa, lakini yu maũndũ nĩmaalyũkile. Mũtumĩa wakwa wa myaka 5 nĩweethĩaa ena ĩvinda naitũ auma wĩanĩ, ĩndĩ yu atindaa simũnĩ kĩla ĩvinda. Tene ndanailyĩ ũu, nĩndĩ ũalyũkĩte. Tene simũ yake ĩnaĩ ona ĩkwatwa nĩ mwana athaũka game, lakini yu ona ndetĩkĩla ĩkwatwa nĩ syana. Ona ethi mbavu yu atindaa nayo, aendaa nayo. Mwĩkalo wake, amaithukĩĩsye kate, kana ko we kwa kwatwa, wĩsĩ wendaa nayo, wenda tio, wĩsĩ wendaa nayo. This is lava. Naona kama kala katilisi, kala katilisi, Sana, ndukiesi mu bedroom. Ndukiesi mu bedroom. Ngeni nĩ tia, lakini, kwa mandana, kala katilisi ka mbavu. Mũndũ ilila vo. Nũkenda vai tina. Nĩnĩkene nesa vyũ. Ilila wavo. Aya. Yu aĩtye atĩ, nayo wandilia naku. Tene simũ yake ĩnaĩ ĩkwatwa nĩ mwana athaũka game, lakini yu ndetĩkĩla ĩkwatwa nĩ syana. Umechezwa. Ona ethi mbavu, yu atinda stock aendaa nayo. Mwĩkalo wake ũsenzete vyũ vyũ. Simũnĩ 24/7. Ooka, ona saa ingĩ ooka nĩ ũvoa, e o simũnĩ. Kĩw'ũ ona kĩvoa kya ũthamba, e o simũnĩ. Yeah. Kĩtandanĩ oka e mũsele nũndũ wa simũ. Ndethesye Masi na Sano nũndũ mũtumĩa ũũ ndena saa sya andũ make. Aha. Basi. Ona. Amechezwa. Yu amechezwa. Ehe. Amechezwa. That is, amechezwa. That is, ya mtaani. Ya mayoyo. Wandilikanie. Nũkwona yu tene ndailyĩ ũu. Nĩndĩ yu walyũkile. Kana kũtavya kĩndũ kĩmwe. Ehe. Pe ka video nonie. Ehe. Mwamina kũtwaana. Wĩthĩa, kwanza kĩtandanĩ mo imwe. Ehe. Wĩ mũchat, yani, mwende ono chat. Ai, au, imwe, kwa ndais mwinwe. Kana kama baby, ona kitu iko hapa. Ona, ona. Ona hii picha inakaaje? Ona hii picha. Hizi ni after 6 months, ukaambia kuchange kidogo kidogo. Ambazo ma message ya LCLC. LCSC. Listen to you in the evening after tearsome relieve me. Oh, what a blessing you are. Thank you. We are a blessing to this LCLC. Thank you, darling. Aya. LCLC, twende. Aya. Na ulifunga miaka 2. Aha. Ona ndo ndio kwanza, njoka njoka etina. Mwaka ũmwe. From experience. Yes, mwaka ũmwe. Na yu kayo kaika vandũ ĩ. Jamaa ayolwa nĩ simũ bedroom, na ilika mbavu. Ehe. Na simũ ĩthĩĩa. Ona ketha ĩvakĩte sabuni. Ayumaala. Aisemba, aisyũka, ivalũka kĩveti kĩyose. Kĩyose simũ. Nĩvakĩte masabuni. Kũũkĩla, kũkilita. Akwati kũkilita vuvuzi. Kĩveti kĩisoma SMS yonthe, ithela. So, tabia isu sya kwĩsa kũvika that extent. Tavita jamaa ũũ. Ũyu twĩ nake. That is too bad. Na yu ona worry ya kĩveti nĩ atĩ, tene ndanailyĩ ũu. Nĩsĩ, basi, kĩveti kĩĩ kĩkyelo no kũvuta aerial kidogo. Akejazia. Vuta tu aerial kidogo. Na yu ejazia, labda makũlyo ala wĩ namo nĩ, nini maala njazia ata meji na evidence ya kĩndũ nonie. Ni ile tu ako busy kwa simu. Nĩsĩ nakazi ve kĩndũ waona, by the way. Asya su, nĩsĩ sana ve andũ methaa me addicted. Na simũ. Njetakwa ũyu ngatia simũ nyũmba ona mbikie vani kĩtonzeo kaingĩ nĩ mĩlati. Yeah. Because I'm addicted. Na sana onaku. Yeah. Nĩnĩsĩ ũkapindũka ũu kana na nĩwatia simũ nyũmba waile kana. Nĩ kũsyokea. Nũndũ ve andũ methaa me addicted. Na simũ syĩva? Kwanza ve kasamũ nye kanyadiktie ketwa TikTok. Sita kwanya ndisinda TikTok. Yeah, nye TikTok nĩ andũ, so, nĩ anatumanĩie. Nĩvatonyekana kethĩa mũndũ ũme oethĩa TikTok. TikTok nĩ wĩw'aa wasya. Nĩvatonyekana. Ĩno nĩ kũchat, ĩno nĩ kũchat kwĩana na mamo. Look here. Ĩno nĩ ya kũchat. Nũndũ TikTok, ningĩ na nĩvethaa wasya. Wĩloelete, yeah, wĩloelete. Wĩloelete tu video tu. So, ĩno nĩ ya ai chat. Aya, wĩ mũndũ ũme. Nĩ kyaũ kĩtonya ũtuma mũndũ atinda simũnĩ throughout? Wambĩa ka chat. Pe ka chat wambĩĩsya ka, kataku. Kakaivana. Ka chat ke mũzo, mo chat, oh, na mũno, maybe ka a new girlfriend. Na sasa nesa ethĩa tu iva akashikithĩte ngamũkũlya kona new boyfriend. Nũndũ wĩsĩ mũndũ mũkũũ mwazoea nĩ mwĩchati by the way. Ah, ona eka ngũtavye, ndiĩsa kũchat na akina Kĩmũyũ na akina Boni. Kachati kakalika. Lakini yu vero katanu. Katanu. No kashike ajoi. Ai, ai, ni. Ajoi. Kau no kashike. No kashike. Kalika nũkesendia, you know, na nĩwalũma vau. Lakini so, jamaa ũũ nũtũnakwĩthĩa akwatanĩtwe na tũmpango twa kana ndiĩsa kũchat. Sana no vuvo yupika mpaka kĩw'ũ kĩkavoa wĩ simũnĩ. No. Mpaka lĩu kavoa wĩ simũnĩ. Addiction. Masi. Mpaka lĩu kavoa wĩ simũnĩ sana. Masi. Kwa wĩ mwĩkanĩsye nayo nayo. Pe vandũ navikie. Nanengana masharti. Nĩwĩsĩ mũndũ mwezi ombi akesa kwĩthĩa nde online ailoko na simũ amanye kana nĩ okay. Nũndũ nĩthĩa nĩ online throughout. Nĩkyo kĩtumi nona. By the way, twĩka research. Hizi vitu si rahisi by the way. Ũtangazi wa kila mũthenya, it is not easy. Na another thing, nĩtũchat yake group syake job. Tũchat yake group syake. Kwĩlinganya na job. Sikia, sikia, sikia. Ni hayo tu kwa sasa. Ni hayo tu kwa sasa. Tũchat ya by the way katika group. Sana ndio wao mtakusai. Saa 11:36. Tumelikiza na family, no. Ni hayo tu kwa sasa. Ni kwa sasa. Ni hayo tu kwa sasa. Twenda ũtetheesya family na mwĩthukĩĩsye twamba ũmanya nĩ kyaũ thĩna wĩthĩa wĩva. Yeah. Mũndũũme atonya kũalyũka oou ata anatinda nenyu ũketha nĩwambĩĩsa kwĩtha e so busy. Yeah. Nĩtonya kwĩtha ĩ addiction ĩsu tũweta ũkethĩa mũndũ ũsu e simũnĩ 24/7 sana nye nĩwĩsĩ na now'e nĩ simũ by the way nĩnĩkĩaa ka flight mode. Ũkethĩa no ngwene lakini ndũmbona. Sa ĩla yu ngwenda ũrelax, eh? Yeah. So, mũndũ no wĩkĩe o kaindo oku na akamba ĩkalũlwa na family yake. Ka imagine si wao ũndwaĩte, wĩ ngĩkuĩa lĩu. Na wokoko kaimwe ũlikĩte simũnĩ. Wenda nĩ wenda sana ta nĩ mũkau. Lĩu ũsu ngatata kũkwĩa ĩthĩa nganya lĩu nĩ ũsu, nĩ ũsu, nĩ ũsu. Wĩvoa o nzĩa ĩsye. Ngĩũtwae kĩw'ũ mbavu, nakyo kĩivoya o mbavu. Wĩ o simũnĩ bado. Kĩtandanĩ twĩyũkoma. Tũkaũtia ũkwetela simũ. We wĩkata wĩchati na ũsaa isu. Na nĩ ũtukũ. Na nĩ ũtukũ. Yu madam ũũ nĩvo kwanza vaetete thĩna. Nũndũ easya tene vaina iliu. Tene nĩ wa krimo. Tene easya na simũ yake nĩyakwatawa nĩ syana. Yaku ndiasa no ĩkala na syana makesa ĩkĩa profile matesi. Ava nĩmesaa kwĩkĩa masamũ ma profile. Ngesa ũkũnĩwa nĩ CEO. Vero naona iko sisi. Ngawafuta erio. Ngesa ũkũnĩwa nĩ CEO. Syana syĩkĩe profile. Na mũkaeka ũtũmĩa kyano. Kanua syana nini itonya kwĩlola nini syĩndũ isu kana ikeketa profile. Na nĩ oi. By the way, walichoma sana. Chuo. Na nĩ oi nĩ syana syĩsĩ maũndũ ma simũ. Meme ikambĩla ũtũma syĩndũ isu. For the first time, nĩsĩ nĩwamatavya nzeveni, meme ikambĩla kũtũmĩa syĩndũ isu. Nĩ sawa nĩwamatavya. Oh, kuona ũkwenda. Na mwĩtũma twĩloele. Tena nĩ kambini wa simũ. 0703663183. Kana 0751992994. Kona choma. Kona choma. Ũlikĩte. Kona zina na hivyo. Ũlikĩte, nĩ wa disappoint. Kũndũ kambĩla ũtũmĩwa. Ndikambĩla.